Herkese iyi akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam sizlere dekoratif şömine yapımında kullanılan malzemeleri tanıtacağım. Öncelikle şöminemizin boyutuna göre, ebatına göre ne kadar uzun yapmak istiyorsanız, ne kadar kısa yapmak isterseniz ona göre mobilyadan kasamızı kestiriyorsunuz. Bu şekilde. Ardından kasamızın orta kısmına plexi veya difüzör plastik malzemeden şu şekilde kullanıyoruz. Orta kısmında bu şekilde monte ediyoruz. Daha sonra polyester malzemeden ürettiğimiz alev efekti veren közümüzü difüzörün alt kısmından közün boyutuna göre kesiyoruz ve difüzörün alt kısmına közümüzü monte ediyoruz. Şöminemizin ön tarafı için kasa boyutunda cam kestiriyoruz. Siyah cam kullanılması tavsiye edilir. Dilerseniz sert plastikte kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi şöminemizin iç kısmındaki malzemeleri tanıtacağız. Öncelikle şöyle ben bir yakayım. 220 volt motorumuz bu şekilde sağ tarafa monte ediyoruz. Ortaya şöminenin boyutuna göre alüminyum boru, sol taraftan da dönecek şekilde monte ediyoruz. Üzerine alüminyum folyo yapıştırıyoruz. Dilerseniz sarı folyo da kullanabilirsiniz. Buna dilerseniz şekil de verebilirsiniz. Ufak ufak keserek şekiller de verebilirsiniz. Ardından sarı ledlerimizi difüzörle közümüzün arasındaki uç kısma bu şekilde yapıştırıyoruz. Dediğim gibi şöminenin boyutuna göre, ebatına göre ledlerimiz sayı olarak farklılık gösterebilir. Bu tanıttığım 130 santim boyunda şömine, ortalama 7 tane sarı led, 7 tane kırmızı led giriyor. Közümüzün arka kısmına kırmızı ledlerimizi bu şekilde yerleştiriyoruz, yapıştırıyoruz. Ardından trafomuza elektriksel aksamı yani kabloları bağlayarak devam ediyoruz. Motordan gelen kabloyu uzaktan kumandanın trafosuna ve ledlerimizin kablolarını da trafoya uzaktan kumandanın kablosuyla beraber takıyoruz. Ardından prize takmak için bir fiş uzatıyoruz. Yine uzaktan kumandanından bağlantı kurarak trafoya. Ve şöminemiz tamamlanıyor. Arka tarafını da kontaplakla kapattığımız zaman şöminemiz kullanıma hazır oluyor. Ve şöminemiz bu şekilde arka kısmı. Hemen ön kısmına geçiyorum. Şöminemiz kullanıma hazır. Bu şekilde görsel bir görüntü ortaya çıkıyor.
Kanalıma abone olursanız sevinirim. Dekoratif şömine malzemelerinin tedarikçisiyiz. Kanalımdan ulaşabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar.